mea faʻahiahia roa, nō te mea i faufaʻa tā tātou mau tamariʻi ʻia ʻite te faʻatura, te here, e ʻia fārerei atoʻa rātou te mau tamariʻi i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, i roto i te mau Tuamotu, te pae a mātou nei. Nō te toruraʻa o te tuʻaroa, te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua 48, piahi nō te pae Tuamotu e tō Maʻareva tei faʻaruʻe i tō rātou fenua nō te tāpapa mai i te faʻanahoraʻa taime nō te fāfā i tō rātou ʻaravihi. Mua i te mau hopoiʻa, amohia rā i te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa, ʻua ruru rātou nō te pāpaʻi i tā rātou mau aniraʻa i te mau fifi tā rātou e fārerei nei i roto roa i te tahi puta ʻuoʻuo nō te faʻatae i te reira i te mau tiʻa hui mana. E nā roto i te mau māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te ʻāvaʻe Māti, tē tāmau noa ra vetahi mau tiʻa e horo nei i te faʻaineine i tā rātou tāpura i te tahi pae, e fāriu mai tātou i niʻa i te aniraʻa a te huiraʻatira nō te faʻahotu i te ʻoire nō te pae taiʻarapu hitiʻa o te rā. Hōma, tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai iā mātou i tō ʻoutou nā ʻutuāfare, e iritiraʻa i tā tātou veʻa nō teie pō, 48 atoʻa rā rātou mau piahi nō Raʻiroa, Makemo, Hao e tō Rikitea, tei faʻaruʻe i tō rātou fenua nō te faʻaō atu i roto i te toruraʻa o te tuʻaro rau a te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua, nō te rahiraʻa o rātou, e tere mātāmua roa teie i Tahiti nei, faʻanahoraʻa faʻatupuhia e te ʻāmuitahiraʻa tuʻaro nō te haʻapiʻiraʻa i Pōrīnetia nei, nō te hiʻopoʻa i tō rātou ʻaravihi. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa a Tauhiti Taniwa Musan e ʻo Vaimiti Elo. ʻA tahi nei te mau tamariʻi Paʻumotu e Maʻareva ʻa haʻuti ai i roto i te huru fare tūʻaro. Fare tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa teie a te ʻāmuitahiraʻa, e ʻere i te ʻoaʻoa nei nō rātou. Ici, c'est des tables. Faʻanahoraʻa ʻāpī teie, ʻaita e mahana e i roto i te fare mātou e haʻuti ai. I ō mātou i niʻa i te ʻairaʻa māʻa tīmā e i raro aʻe i te mahana mātou e haʻuti ai. On joue sous le soleil. Taʻa ʻē noa atu te reira, rāveʻa teie nō te haʻapiʻi i te mau ture o teie tūʻaro. Déjà au service, d'avoir un service réglementaire, faute, main sur la table. E ono tamaroa, e ono tamāhine nō te mau piha 5 e 6 nō Rangiroa, Makemo, Hao e Rikitea teie, i te mau matahiti atoʻa, 48 piahi e tiʻa nei i roto i te fārereiraʻa, māʻitihia e tō rātou mau ʻorometua haʻapiʻi tūʻaro. Let, deuxième service pour Makemo. Mea hiʻopoʻa maitaʻi ia rātou, nā roto te faʻatura, nā roto te faʻaroʻo, nā roto atoʻa i te, nā hea parau nei, te autaeaʻeraʻa, nā roto atoʻa te tautururaʻa te tahi, te tahi, e hiʻo-atoʻa-hia, e maitaʻihia tā rātou, nō roto tā rātou tāpura haʻapiʻiraʻa. Toru matahiti teie nei tō te pū USSP iritiraʻa te mau fārereiraʻa tūʻaro nā te mau tamariʻi nō te mau pae Tuamotu e Maʻareva mā, te fā, ʻia fārerei rātou, rātou iho. Mea faʻahiahia roa, nō te mea i faufaʻa tā tātou mau tamariʻi ʻia ʻite te faʻatura, te here, e ʻia fārerei atoʻa rātou te mau tamariʻi i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, i roto i te mau Tuamotu, te pae a mātou nei. Te tūʻaro Ultimate, te tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te one, ʻaore rā, te pāʻiraʻa pōpō i niʻa i te one, te tahi atoʻa teie o te mau tūʻaro tāpurahia nō te fārereiraʻa. ʻAita atu tā rātou, te faʻaʻiteraʻa mai tō rātou ʻaravihi, nō te tītau te tiʻaraʻa ʻaito o te mau haʻuti. Non, on est là aussi. Tei ʻō nei mātou nō te faʻanahonahoraʻa, eʻita rā e moʻehia te parau o te tataʻuraʻa, tei ʻō nei atoʻa mātou nō te faʻahoʻi i te reo o mātou. Matahiti maʻiri nei, te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Rikitea te ʻaito o te mau haʻuti. I te matahiti i muri, nā tō Maʻareva e fāriʻi te maharaʻa o te fārereiraʻa tūʻaro. Terā, i teie mahana maha e tupu te ʻōpereraʻa rē nō teie mau tūʻaro rau a teie mau piahi i te pū DG2E. E teie parau poto nā tātou, i te mahana 5 i maʻiri aʻe nei, ʻua tāpeʻahia te hōʻē pahi e ʻo tei uta nei te tahi rāʻau taʻero, e pahi ʻo tei ʻitehia mai i te pae Tuhaʻa Pae mā, nā te nuʻu moana i rave i teie mau māʻimiraʻa mahamahana i teie nei. ʻĀreʻa rā i te tahi pae e tano e parau e fāito rahi mau te rāʻau taʻero cocaïne i niʻa i teie pahi. ʻIa au atoʻa te mau māʻimiraʻa, ʻua mea pinepine teie mau pahi i te faʻauta mai teie mau rāʻau taʻero nā te mau fenua Marite ʻapatoʻa faʻautahia mai i te mau fenua mai ʻAuteraria mā, nā reira atoʻa i te pae Aotearoa. Te tahi atoʻa parau nā tātou, tere roa tātou i Moʻorea i te hora 7:30 i te poʻipoʻi nei, ʻua mutu te uira mai Vaianae tae atu i Pihaʻe na, ʻua tonohia atu te pū Teito Rau nō Moʻorea nō te hiʻopoʻa i te tumu o teie fifi, toru pupu rave ʻohipa tei tonohia, e mai te mea ra ʻua faʻanaho te tahi pae o te huiraʻatira i te uira, ʻāfa hora nō muri mai, nō vetahi, 2 hora tō rātou tīaʻiraʻa nō te faʻanaho i te uira, i teie taime, ʻaita i pāpū atu ra te tumu mau o teie fifi. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o te faʻatere nō te pū Ito Rau nō Moʻorea, François Pearson, uiuihia e Vaitiare Pere, hurihia mai nō tātou e Naya Bennett. Il y a plusieurs cas qui sont... ʻA tau matahiti i teie nei, pinepine mātou i te ʻite ē, mea rahi roa te mau hoani ʻo tei faʻatūʻati i tā rātou tāuiraraʻa i Tomahana i te ʻōpereraʻa uira a Teito Rau nō Moʻorea, e ʻaita tā rātou e parau mana. ʻUa roaʻa ia mātou i te tahi 800 atoʻa nohoraʻa nei, ʻo tei ʻore i faʻatura, e nā tei Tomahana e faʻataupupū atoʻa te ʻōpereraʻa uira. Te tahi tumu teie e faʻatupu nei 25 i niʻa i te hānere o te mau fifi. Te piti o te tumu, ʻoia hoʻi te mau tātāʻiraʻa, te mau haʻamaitaʻiraʻa i te ʻōpereraʻa uira. E ʻoire oraora ʻo Moʻorea, e mea rahi roa te mau haʻamaitaʻiraʻa tā mātou e rave ra. I niʻa i te tūramaraʻa nei o te purōmu, te mau hoani e faʻaʻohipa rahi nei i te uira. Rave anaʻe ʻoe i teie mau haʻamaitaʻiraʻa, e fifi iho ā te riro i te tupu. E terā tā mātou e tītorotoro maitaʻi nei, ʻia pāpū ia mātou e nō hea mai teie fifi. D'où vient le problème ? Haere mai tātou i te pae o te haʻapiʻiraʻa, tē tiʻa mai nei te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa o te fenua nei nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo tāhiti, te mau hopoiʻa tā rātou e amo nei, tei pāpū ʻua putuputu rātou nō te pāpaʻi i te hōʻē puta ʻuoʻuo nō te faʻatae i tā rātou mau aniraʻa, e te mau fifi o tā rātou e fārerei nei, teie paha te tahi rāveʻa pāpū, ʻia faʻaroʻohia mai tō rātou reo e te mau tiʻa hui mana, Mere Teato, Thomas Chabrol, te mau haʻapāpūraʻa. ʻIa ʻore e tiʻa faʻatere i roto i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa tuarua, ʻaita te haʻapiʻiraʻa e tere. Nā rātou e haʻapaʻo nei te ʻohipa ʻōpereraʻa haʻapiʻiraʻa, te ʻohipa a te hau e te pārururaʻa, ʻaita rā rātou e nahonaho nei i teie mahana. Mea rahi te ʻohipa, hōʻē atoʻa huru i te fenua Farāni. Pāpū, i ʻō nei i Pōrīnetia, mea faʻahiahia te tiʻa faʻatere, e 50 noa hora ʻohiparaʻa tāna i te hepetoma. Terā rā mea iti roa. Te toeʻa, ʻua hau atu i te 60 haere atu i te 70 hora ʻo mua roa atu. Nō te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua, e pūhaparaʻa tā rātou. Te hora hau, teie te tahi tumu parau i matara mai i muri i te uiuiraʻahia te mau faʻatere fare haʻapiʻiraʻa tuarua i roto i te puta pūʻohuraʻa te Livre Blanc, pāpaʻihia i te aupupu SNPDEN UNSA. Teie puta, e rāveʻa ia nō te tāpaʻo te parau mau a te mau faʻatere fare haʻapiʻiraʻa. ʻIa tānumerahia te mau fifi e fārereihia ana e te rahiraʻa o mātou. Tāpaʻo atoʻahia tō rātou mau manaʻo, tā rātou e ora nei i te mau mahana atoʻa. I muri, e faʻaʻohipa mātou te puta nō te ʻiriti i te hōʻē ʻaitauiraʻa manaʻo. ʻIa matara teie mau fifi. Noa atu teie mau fifi, ʻaita te mau tiʻa faʻatere e tāora te tauira. I Pōrīnetia, ʻaita te faito o te ʻaravihi o te mau piahi i topa rahi roa. Tē ʻite atoʻahia ra te tahito noa ra te mau fare haʻapiʻiraʻa. ʻIa haʻamanahia mātou i niʻa i te hōʻē pārahiraʻa faʻatere fare haʻapiʻiraʻa tuarua, tei niʻa i tō mātou tāpono te mau utuʻa. ʻO mātou tei tiʻa i mua i te ture nō te pārururaʻa i te mau tauihaʻa, te mau taʻata. ʻIa tupu i te tahi ʻati, nā te tōmite pārururaʻa taʻata, ʻaore rā te faʻatere e faʻaoti e ʻōpani te tahi vāhi haʻapiʻiraʻa, mai te tupu i Raʻiroa. Mai ʻō nei i te ʻArapu, ʻia haere mai te feiā ʻaravihi i te ʻohipa paturaʻa, ʻaore rā te piha hiʻopoʻaraʻa, e parau e marua te patu e topa atu i niʻa i te mau piahi, nā ʻō atoʻa ia e faʻaoti e ʻōpani te tahi vāhi. Te pārururaʻa ia rātou i mua i te ture, ʻia fifihia rātou i roto i te ʻāua haʻapiʻiraʻa. Te hōʻē pute haʻaputu i te moni o te mau hora hau. Teie atoʻa te tahi mau tītauraʻa i matara mai nō nā 52 tiʻa faʻatere o te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Pōrīnetia. ʻApi poritita i teie nei, tere roa tātou i Paris, i te fenua Farāni, ʻua haʻamanahia te tāpura faufaʻa 2026 a te Hau Nui. I roto i taua tāpura faufaʻa ra, 240 mirioni farāne tei faʻataʻahia nā Pōrīnetia, nō te ʻaroraʻa ia i te mau rāʻau taʻero i te fenua nei. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Juliano Tautu, i niʻa i te mau hōhoʻa a tō mātou hoa pāpaʻi veʻa i Paris, ia Julien Panafieux. Le projet de loi de finances pour 2026 est considéré comme adopté. Muri aʻe rave rahi taime tuatāpaparaʻa, ʻua māʻiti te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i te tāpura faufaʻa 2026. Hōʻē vahiraʻa taʻa tei faʻataʻahia nō te aro i terā ʻautaero ICE. ʻIa atoʻa te fā te faʻatere hau e tiʻaʻau ra i te ara moana, ʻohipa e māuruuruhia ra i te mau ʻiriti ture nō Pōrīnetia. Nous avions besoin de moyens. Hinaʻaro rahi tō mātou i te faufaʻa i roto i te rururaʻa a te mau ʻiriti ture, ʻua tūʻati tō mātou manaʻo nō te ani i te tauturu e ʻua manuia. Aide financière de l'État, c'est chose faite. Nō te ʻiriti ture Nicole Sanquer, te vahiraʻa tei faʻataʻahia, e haere mai ʻoia, haʻapāutuutu i te parau nō te aroraʻa i teie ra ʻautaero. Alors, c'est vrai que cette aide financière, Parau mau, e nehenehe teie vahiraʻa e tauturu i te mau tāʻatiraʻa e aro ra nō terā ʻautaero. E nehenehe atoʻa rā e feruri nō te patu i te hōʻē pū nō te tauturu i te mau taʻata tei topa i roto i te fifi, te mea ïa e ʻerehia ra i Pōrīnetia nei. Parce que c'est vraiment le maillon qui manque en Polynésie. Te manaʻo atoʻa ïa o te ʻiriti ture Moerani Frébault, ʻia faʻanaho pāpūhia te mau rāveʻa nō te paʻepaʻe i te huru o te oraraʻa tōtiare i Pōrīnetia nei. E fifi rahi ʻo teie, tē aro-noa-hia ra, e mai te peu ʻeita e faʻatupuhia te ʻohipa, nā teie feiā ʻāpī e ʻōvere noa ra, e topa hoʻi rātou i roto i teie fifi. ʻAhani tē vai ra te ʻohipa, hōʻē fare e hōʻē oraraʻa ʻutuāfare, mea ʻōhie ʻia faʻaātea i teie fifi. Te vāhi faʻahiahia, ʻua haʻapāpū te faʻatere hau o te ture ʻo Gérald Darmanin, e ʻia ʻōperehia te faufaʻa moni e noaʻa mai muri aʻe te mau hoʻo pātēraʻa i te mau tauihaʻa i haruhia mai nō te ICE, nā te mau tāʻatiraʻa nō Pōrīnetia e aro ra i te parau nō terā ʻautaero. National pour dire qu'en effet la Polynésie puisse bénéficier des fonds. E ravehia te reira faʻanahoraʻa nō Pōrīnetia, te auraʻa e ʻāpeʻe vau te manaʻo o Teva Rohfritsch. Le sénateur Teva Rohfritsch notamment. Nā roto i teie mau rāveʻa, tē haʻapāpū ra te hau nui, e hōroʻahia te mau rāveʻa ia Pōrīnetia nō te aro i terā ʻautaero ICE. Terā hoʻi mai, mai Paris, hoʻi roa mai tātou i te fenua nei, te mea atoʻa nō tātou e ʻiriti i tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa, ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. Haere roa tātou i te pae taiʻarapu hitiʻa o te rā, tē tāmau noa ra te mau tiʻa e horo nei i te haʻamau i tā rātou tāpura nō te huiraʻatira, ʻaita atu e fā ʻia feruri teie mau tiʻa i te mau tumu parau nō te faʻahotu i te oraraʻa nō taiʻarapu hitiʻa o te rā mā, mai te parau ānei nō te ʻohipa, te uʻi ʻāpī, nā reira atoʻa te pape, te pehu e rau noa atu. I terā vāhi, ʻua fāfā atu tō mātou pape, a Davidson Bennett i te manaʻo huiraʻatira, hiʻo mai. Hōʻē ʻāvaʻe teie e toe ra tupu ai te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te hiaʻai a te nūnaʻa e mea pāpū maitaʻi ïa, tē hinaʻaro nei hoʻi te tahi tino horo pāpū te feruriraʻa nō te amo i te tiʻaraʻa tāvana ʻoire. I taiʻarapu hitiʻa o te rā, tē tītau nei ïa i te faʻahoturaʻa i te ʻoire, e ʻia faʻanaho maitaʻihia te tereraʻa ʻohipa i taua vāhi ra. Hiti mai nei hoʻi te parau o te mau pū a te hau, tei tonohia i Taravao nei. Te rahi noa atu ra te taʻata e hoʻi mai i taiʻarapu e faʻaea ai, e tiʻa ʻia fāriʻi i teie rahiraʻa taʻata, faʻanaho taʻa ʻē ïa i te tereraʻa ʻohipa, nō te faʻahoturaʻa iho ā i te mau ʻoire o te mataʻeinaʻa. Te fifi atoʻa hoʻi o te tereraʻa pereʻoʻo, teie e hiti faʻahou mai ra. Mea fifi roa nō te tere atu i Papeʻete, ʻaita e nehenehe e hāmani faʻahou te purōmu, mea hau ē e faʻahotu i te ʻohipa i ʻō nei. Te tahi atoʻa parau faufaʻa roa, te parau ïa o te pape mā, tē tīaʻi noa nei te nūnaʻa e ʻia haʻapaʻo maitaʻihia teie parau. Matahiti 2026 teie, e tano ïa e hōroʻa i te pape mā i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa. Te ʻohipa ïa teie a te ʻoire, terā te ʻohipa mātāmua roa o tā te tāvana e rave pāpū i roto i tāna ʻoire. Tē vai atoʻa ra te mau vāhi faʻaʻetaʻetaraʻa tino, te mau vāhi faʻaʻoaʻoaraʻa i te mau tamariʻi e te mau ʻutuāfare, te tahi atoʻa teie parau faufaʻa roa, ʻia haʻapaʻohia te uʻi ʻāpī, ʻeiaha ʻia hahi ʻē. Hōroʻa mai rātou te tahi vāhi nō te faʻaʻoaʻoa te mau parau taureʻareʻa, ʻeiaha paʻi rātou ʻia haere i niʻa iho te purōmu, ʻua ʻite ʻoe tātou i Palasoa, hoʻi nei mai mātou nā te ʻoire ʻia ʻiro mea taureʻareʻa i niʻa iho te purōmu, ʻaita e ʻere mea ʻōhie nō te hoʻi mai i Taravao nei. Te parau o te ʻohipa, te pape, te mau faʻanahoraʻa atoʻa nā te nūnaʻa, nā te uʻi ʻāpī, te hiaʻai rahi teie o te nūnaʻa i taiʻarapu hitiʻa o te rā, ʻia roaʻa i te mau tino horo i te haʻamau i tā rātou parau fafau, i niʻa ïa i te mau manaʻo a te nūnaʻa. Terā e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i tupu te hatuaraʻa mātāmua o te mau māʻitiraʻa i te 15 nō Māti. Nā te atoʻa parau e faʻahope roa i te veʻa nā tātou, roto maʻa te meiti te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa o tō Hōmaia mai te ʻeta o tōna tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi ia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.